hwnkhe khatumung kwrwi de. Chini kosto nang ble. Sila si peta phaina ya ble sorkar o. EM bai malainani, SP bai malainani, DC bai malai, ang bai tang malai phiya ba nang. Ang bai miya tang malai phiya sa nang. Miya phuru samung bai malainani, chwngno kunu office o da chwngno rwjakya. Ang nokno message rwkha ble, ang norok khana phaidi, ang bai malai phai, norok joto no leader rok bai malaina phai, ang Porimal Babu. Hambai ma rwo. Tini ni phung kwcham jorao chini je jatnaki lama obarot khaitani o chwng chini manthai dabi satta demand ni twi o chini man gwnang Tribal Welfare Minister borom gwnang bo phaiwi chwng bai kok sapaikha, bo saka nangni solution no dakti dakti no nahorjaknai, 21 tarikh o chwngno bo kok rwi kwlangkha, chwng joto thangwi 21 tarikh o chwng bo bai achuk phinai. Jidini tongmung se chini ong solution nahorjakya hwnkhe haino hai achukjak phinai. Amo kuno ereng ereng wngmani kok ya kho, kaisa bo minister wngwi bini kok narwkya bo chaya, bo mwthakha chwng thang malainai, omono chini je demand ni twi bo sai kwlangkha, gosai kwlangkha, 21 tarikh chwng thang man pore haino hai nangna ang update riphinai, nangwi malai phinai, jotono hambai. Khatumung kwrwi de. Chini kosto nang ble. Sila si peta phaina ya ble sorkar o. Sorkar chwng sila peta phaina ya ble. Tongma khamla sa, joto kha twi khai. Joto kha twi khai, joto kha twi khai, tabuk. Chini bwsa bwrwi phaidi bwrwi sir, oro thango. Bolong borok ni bwsa. Abo nokho rang pisa kwrwi, mase mani gas khlaijak, khaija ri ma tong. Nongni case no ang nainai. Bwkha khaimaliya. Samung samung khaimani somoi sa. Akon, wngkha. Chini manthaino bo tabuk. Chini khana sidi, ang chini man gwnang. Kajona case patina tongo sa. Kajona pa case patina tongo tini. Khong kwcham jora chwng bai malai phaimani belai no hambai. Hingkha hingkha bo chwngno tabuk kok rwi kwlangkha 21 tarikh o chini solution nahorjaknai. Mane nahorjaknai samung tangjak sinai. Oto din to mane bubo chwngno siniya phano wng khna. Jokhon to chwng tini laharok achuk thani ya hingkha hingkhe joto borokno chwngno siningkha. Bo chwng bai kok rwkha. Obono chwng jotono chini je jara greater, joto su chini greater tongnai chwng jotono thangnai, o jaga chwng hanai to kwbang haya thangmano chwng jotono thangnai, list bo nini no chwng rwnai. Chini case gwnang omso, je jara oro list tag mane I card manya omso, thwinaini omso, thangnaini omso. Aboni list kintu chwng rwnai. Ayar pore 250 koti yogo. Sabo sabo chwngno bo all agreement chwngno ma rinai. O agreement chwngno ma rinai. Okra rok ma abo choba khaimani rang ya kho. Chwng sipai rok tong je borok okra rok. Je dino silai guli bai lama sa tong chwng swkang ma thango o jaga o. Officer age borok neta, tabuk borok neta. Age bo chwng khe zero, tabuk bo chwng khe soi. Aboni jobab rwna nango. Kono dino officer mang neta khai party khlai ya kho. Chwng chwrai rok party tong je borok ni neta mano tabuk. Chwng sipai tong je borok chini kotor mano. Chini bagwi tani borok khorang tisai rw. Aboni jobab rwna nangnai. Tini ya tini ama tini chwng chini man gwnang, borom gwnang Bikash sir bo phai chwngno ro sar phaikha. Chwng thangnai 21 tarikh chwng thang achuknai, 21 tarikh achugwi jidin solution nahorjak hai khe haino hai chwng achuk phinai. Ani phone number. Mani tongo sir. Ani case pasana char jon ang bai. Ani bumung Rajesh Debbarma. Ani para Bidaton, block Mandai. Jon ni case paikha. Ek di case pasana tani khe tongwi paiya nana. Sabo kwchari obo. Ani jobab khai moti. Kuno rina rinani, ai rinani hinwi kuno bani ui kwlangwi thang kun lak kwrwi. Nwng aswk aswk nai. Na sajja kok. Bui laharo kasui. Ati dokan palaino lama kasui ba tongphuru kai. Bongni phuru kai tamo ujuro khajakya. Chwng kasu phuru kai tamo ujuro khajana. Karon tamo hobo. Amo karon tamo. Jaga phuru kai tamo. Buini phuru kai je bui je hokang balai je cholo kai. Nongni kuno problem da, nongni kuno solve lama kasui kuno solve ni. Kok ni bisingtwi joto solve. Bujikha? Nini je problem tongmani ano, ai, memorandum. 21 tarikh phai. Do, jotono jang, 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 te samai ni nang. Onek bosor ni bisingo program khlai. Kosto khaikha, kosto khaikha. Ora bai baksa swngo, ora bai bini khaikha. Porimal, Porimal babu. Hikai tabuk chini tabuk onek nwng koisini borok lama kok bai. Lisa kotor kotor khe rinai tawanani thangani kuno kok bukai jaya. Kai opore chini okra rok je kun jaga meeting meeting khaikhe bo chini borokni ba si paini ba case paikha ba akyar mankha. Kaisa ulek kwrwi. Case ani tongo. Ani tongo case. Nao paya. Polimo, polimo ha, ko khangkrang logi tongkhe ani case wngjak. Ang romjak. Romjak jelo ang 3 mas police tongjak. Bono sir case paya, jelo kwbangma kwlaijak tongo. Ang paya na. Ang case. Sir, list bo onek bar rwkha. SP branch bo rwkha, bare bare. List paikha mane loge loge case number sano. Koi bar rwsinai sir? Abo to case to borok je jara official babe to obo saimano bole case to. 21 tarik thik ase, 21 tarik phaiwi jodi chini khol ya khe chwng lama kasu jema. Lama abo to sir. Please sir, please sir. Ang kisa nangno request khaisinai. Je media nono bo ang request khaisinai. Chini manthaino jidini 21 tarik yo kuno jobab rwjak, kuno kok phiya jai hwnkhe. Chwng je jara, chwng je jara tabuk unlisted, unabsent wng tongnai rokno, norokni bisingo, norokni yaphao no chwngno, nono buthar khe buthar di, jephano khlai di, chwng age tongro chwng bong bi tongro, khawjak uje chwng tong man gana, ta to chwng ground no phaijak bole, abo chwng thwinani bagwi raji wng phaikha, chwng kuno bohok mai kwrwi, chana ri kwrwi, nogo tongna nok kwrwi chini obostha tabuk. Mane aste aste nokni list tari tongo, norokno resettlement ri tongo. Tini bo, tini ha, tamse bo, ei je Subir songni hinwi jotoni, jotoni khai tong le. Tai kaisa sir. Tini lasi chini okra rok kai. Chini sipai tai auto jona absent ongya kho. Auto jona ongkha, abono borok tani jobab riya. Amo saya saklai riya. Chini borok auto jona case paiya, borok ni thani to list tongo, borok tani ok jobab no riya. Chwng ekjon bini sipai, chwng bo bai kok sana thangkha.